Helo, Erin a dwi'n gweithio fel nyrs mewn uned argyfwng yng Ngogledd Cymru. Fes i yn astudio cwrs gradd nyrsio oedolion ym Mhrifysgol Bangor, a fes i'n ffodus iawn o cael astudio hwn drwy cyfrwng Cymraeg. Fes i'n ffodus iawn hefyd o dderbyn ysgoloriaeth cymhelliant gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a fi oedd yn help mawr i fi dros y 3 blynedd yn astudio Mangor. Mae rai fi ddeud, peth gorau nes i o astudio drwy cyfrwng Cymraeg, yn un o'n i'n cael bod yn fi fy hun, llawer mwy hyderus, bo fi'n cael derbyn tiwtor personol drwy cyfrwng Cymraeg, yn cael cyflwyno aseiniadau ac yn cael mynychu aroliadau drwy cyfrwng Cymraeg, ac mwy na dim bo fi'n cael mynd i lleoliad clinigol a derbyn tiwtor Cymraeg. Daru hynna helpu fi yn ofnadwy. Mae gweithio fel nyrs mewn ardal gwledig yn dod â sialensa, ond hefyd gan fod yn ffodus iawn o fod yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf yn gallu helpu'r henoed ar bob claf i fod yn onast, yn enwedig yr henoed sydd yn siarad Cymraeg fel mam iaith. A pan mae rhywun yn fyregus, maen nhw yn dueddol yn mynd yn ôl i siarad eu iaith cyntaf. Ac fel nyrs, dwi'n cael rhoid y cynnig o rhoi gofal drwy cyfrwng Cymraeg iddynt. Fydda i ddeud a ddim pwysleisio gymaint faint o lwcus fi ys i yn astudio drwy'r Cymraeg, ac os o'n i'n cael y cyfle i wneud eto, yn bendant o'n i'n astudio drwy'r Gymraeg. A be bynnag gnewch chi, ewch amdani. Diolch yn fawr.